Posisinya apa nih? Ini kan posisi kacang tanah. Ini? Sama. Hah? Orangnya aja yang naik katanya. Waduh. Trip mancing pulau Untung Jawa di sarang apa nih? Sarang kakap merah. Kapmel. Di Janaha. Wih, ponco, kontrol, lumayan gede. Garapu. Waduh. Waduh. Putus. Wih, kerapu. Kerapu apa itu? Taruh di ini bisa dimakan. Oh nggak bisa. Oh, nggak bisa. Mas Bro, luar biasa. Dahsyat. Mantap, kerapu. Wah. Kakak tua. Kakak tua. Kakak tua. Kambing. Kakak tua. Mantap. Apakah gerangan? Mujaya. Mujaya. Benar. Mantap. Wih. Polisi.
gede-gede jadi partner. Ya. Mantap. Oke lah. Ya. Polisi Mas Bro. Gede polisinya nih.